Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dan saudara-saudaraku semuanya, dimanapun kalian berada. Semoga kalian baik-baik saja dan juga semoga kalian selalu di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku semuanya, hari ini bertemu kembali bersama saya di channel Afdal Praja. Ini anakan burung cendet yang kemarin saya ambil ya sama teman saya. Nah, juga ini ada anakan mandar batu ya, yang sudah 3 hari sama kita ya. Nah, ini dia 2 ekor anakan mandar batu ya. Nah, ini dia teman-teman. Maaf, mungkin kameranya agak kurang jelas ya. Nah, ini anakan mandar ya. Ini kita kasih belalang. Nah, langsung dimakan ya kalau belalang ya. Ini kalau kita kasih pur ini agak sulit ya. Kalau belalang dia agak mudah. Nah, coba satu lagi. Ini kalau kita kasih pur memang agak sulit nih. Karena kalau kita kasih pur kebanyakan terbuang, karena setelah masuk purnya ke mulut dia, ini banyak yang tumpah, makanya agak sulit nih. Coba kita bedah. Ini juga kita kasih belalang yang satu lagi. Ini agak sulit ya. Mau kayak kita kasih belalang juga kurang mau dia. Masih takut sama kita. Padahal ini sudah 3 hari sama saya ya. Kalau yang ini, yang satu lagi nih, langsung dia makan ya. Sudah kenyang
mungkin ya. Ini yang satu ini emang agak sulit mau kita kasih makan. Terkadang dia harus kita paksa, kita buka mulutnya baru dia makan. Sudah kenyang ya, nanti kita kasih lagi. Itu si Jack juga ada tuh di dalam sangkar ya. Minta keluar juga tuh kayaknya. Coba kita lepasin aja. Jadi takut ini anakan komandernya sama si Jack. Jack. Ini si Jeki suka kali mengganggu ya.
kileknya makan terus. Ini si Jack juga minta diloloh lagi nih. Udah tua masih minta juga diloloh. Semoga aja ini bisa selamat, bisa sehat dan jinak dengan kita ya teman-teman ya. Oke, sekian dulu teman-teman untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.